E kambio aki spesífikamente tin komo meta pa protehá e merkado lokal, i un dis mi ta yega na algun ehèmpel, i pa redusí tambe efektonan desfaborabel di e ekonomia informal, manera falta di kumplimentu ku pago di BBO, BAVP, BAZV i evashon fiskal. Mi ta yega un djiski na algun ehèmpel. Esaki ta bai man den man, e kobransa di BBO na frontera ta bai man den man ku un derecho di rekuperashon di e mesun BBO, BAVP i BAZV ku a wòrdu pagá na momentu di importashon di merkansianan komersial. Dus e kobransa di BBO, BAVP i BAZV na frontera lo no kousa kosto adishonal pa supermerkadonan, por ehèmpel, ku ta bende produktonan di konsumo, ta paga e BBO na frontera i por redusí òf dedusí e mesun impuesto pagá na frontera for di e volúmen di benta. Otro produktonan, por ehèmpel di industria di benta di paña, ta konta igual, artíkulonan di kas ta konta igual, konstrukshon, hèrmènt, palo, piedra, semènt, etc. Tur ta karga e mesun sistemátika di redukshon di e peso di impuesto ku ta wòrdu kobrá na frontera. E BBO, BAVP i BAZV lo ta un pago adelantá i un dis mi ta splika ku un ehèmpel kompará ku e situashon aktual kaminda kobransa di BBO ta sosodé te na final ora ku e komersiante ta bai deklará su entregá su formulario di deklarashon di BBO. E pago di BBO, BAVP, BAZV na frontera konosé un derecho di dedukshon pa tur produkto komersial ku ta destiná pa wòrdu rebendí, nos ta yam'é handelsgoederen na hulandes. E derecho di dedukshon ta konta solamente pa empresarionan naturalmente registrá pa BBO, BAVP i BAZV na Departamento di Impuesto. Konsekuentemente akinan nos ta nos ta atendé ku e parti di inkumplimentu ku tin ku komersiantenan ku no ta deklará BBO òf no ta registrá i si lo mester paga e BBO na frontera. E úniko manera ku nan lo por dedusí esaki di e volúmen di benta i e BBO ku nan mester paga di e volúmen di benta ta si nan ta registrá serka Departamento di Impuesto komo tal. Nos tin un ehèmpel, pa por duna un ehèmpel práktiko, si tin un komersiante ku ta bai importá produktonan komersial den luna di ougùstùs, por ehèmpel, na un balor di 10,000 florin, un dies mi kolega di duana ta bai splika kiko ta e balor ku ta kobra, ta bai kobra BBO, BAVP, BACV na frontera riba dje. E BBO na frontera lo ta 700 florin. 7% di 10,000 florin ta e promé stap kaminda ku e impuesto ta wòrdu kobrá. Despues e mesun komersiante aki ta bende produktonan den su negoshi. No nesesariamente e mester bende e produkto spesífiko ku el a importá ora ku el a paga e BBO na frontera. Dus nos no ta bai sigui e produkto spesífiko, pero tur kos ku wòrdu pagá na frontera por wòrdu kitá di e volúmen total di benta. Dus si bo tin un negoshi ku ta bende produktonan di kas, por ehèmpel lampi, stul, mesa, pero tambe fèrf, palo, etsetera, i bo ta bo ta importá un kargamentu di palo, pero bo ta bende stulnan pa kampamentu di e mesun volúmen di benta ei, loke bo a paga pa importashon di palo por wòrdu kita, dedusí, inmediatamente di e mesun luna. Dus den e ehèmpel aki volúmen di benta di luna di ougùstùs ta 20,000 florin. E BBO ku tin ku wòrdu pagá na Departamento di Impuesto den e kaso aki ta 700 florin tambe. Dikon e ta 7% di e volúmen di benta di 20,000 florin, ku ta 1400 florin, kitando e 700 florin ku a wòrdu pagá kaba na frontera pa importashon momento ku a importá e produktonan. Dus e BBO total lo ta 1400 florin i e suma aki lo ta igual si no tabata tin un kobransa di BBO na frontera. Dus por ehèmpel si nos no ta kobra BBO na frontera pero e volumen di benta a keda 20,000 florin den e luna einan, te mesun 1400 florin ta paga na impuesto. Nos a pone den un gráfiko pa esnan ku ta un tiki mas visueel ingesteld, men nos ta bisa na hulandes. Nos ta wak importashon den produkto ta bai na e balor di 10,000 florin. E pèltje ta sigui bai ariba pago di BBO na frontera, 7% di 10,000 florin. 700 florin ta kai den kaha di gobièrnu na momento ku e produkto ta wòrdu importá. Siguientemente, e komersiante ta kuminsá bende su produktonan, òf ta bende, pues esei ta su negoshi, e ta bende su produktonan na un balor di 20 mil florin. En total, 7% di 20 mil florin, ta 1.400, ta kita 700 florin di loke a paga kaba na frontera, kiko ta bai den kaha di gobièrnu? 700 florin. Total, 700 ku 700 ta 1.400 florin, ta igual ku si no tabatin un kobransa di BBO na frontera, ku lo tabata 7% di volúmen di benta, ku ta 7% di 20 mil florin. Dus p'esei nos ta importante pa splika ku un BBO na frontera no ta un kobransa adishonal. E no ta un kobransa ku ta subi e peso di impuesto di 7% na 4%, por ehèmpel. E ta e mesun 7% ku ta wòrdu kobrá solamente den dos pida. E promé parti na frontera i e di dos parti ora ta entregá e formulario di BBO na Departamento di Impuesto, mirando ku loke a paga na frontera kaba, tin un dedukshon di peso di impuesto kompletamente.